Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсен бордысен. Чорыгасьёс толлэсь вуэмзэ возьматэк йӧ вылэ потыны дырто, нош таӵе вакыт котькуд вамыш улонлы кышкытлык вае. Шаерын азьланьтӥсько лифтъёсты воштон ужъёс. Туэ элькунысь юртъёсын 75 выль лифтъёс ужаны кутскозы. Быдӟым сюлэмо адямиос юртто Якшурысь Свято-Троицкой черклы. Татын пиналъёслы школа юрт ӝутон бордын ужало. Удмурт театр «Мая тул» нимо калык куспо фестивальысь вормонъёсын берытскиз. Асьме артистъёс «Насьток но исток» комедиез возьматӥзы. Табере радызъя. Дэбес шоръёзо школаын дышетскись 15 пиналъёс пневмония висёнэн больницае шедизы. Туннэ нырысетӥысен сизьыметӥ классъёсын карантин ялэмын. Пиналъёс 25-тӥ шуркынмонозь уз дышетске. Таӵе йылпумъян кутӥз Дэбес ёросысь санитари но эпидемия нюръяськонъя комиссия. Югдурез валэктӥз школалэн кивалтӥсез Галина Опарина. Первый пиналъёсмы милям сояз арняе тани потӥзы, ньыль классэз ми пытсам сразу. И пятницае тӥни вал комиссия, кытын шуизы, что с 1 по 7 класс милемыз пытсало. Тямысысен кутскыса 11-тӥ классъёс милям пиналъёс дышетско, так как очагез вал именно пичи классъёсын, куинетӥ классын вал, витетӥ классын, профилактика мынэ, дезинфекция по всем корпусам. Одӥгез выписаськиз ни, туннэ нуналлы 14 пинал больницаын. Больницаын пиналъёслэсь тазалыксэс ялан эскерыса возё. Валтӥсь врачлэн Елена Стрелковалэн кылъёсызъя, черламъёслэн тазалыксылы нокыӵе кышкытлык ӧвӧл. Пиналъёслэн мылкыдзы капчи. Нырысетӥ эскеронъёс возьматӥзы висён пневмония диагнозлы уг тупа шуыса. Мукет йылпумъянъёс вирнуналэ тодмо луозы. Нош чорыгасьёс толлэсь вуэмзэ возьматэк йӧ вылэ потыны дырто. Ортчем шутэтскон нуналъёс бере соос но, конькиен нискыласьёс но интернет вотэсэ тросэн видеозэс но туспуктэмъёссэс кельтӥзы. Ижкарысь тымет вылын туннэ но чорыгасьёс ӧжыт ӧй вал. Соосын ӵош но ярдурын ужало спасательёс. Уго йӧ туж векчи на, котькуд вамыш адямиез чидатэк йӧ улэ вуттыны быгатоз. Улонлы но, тазалыклы но кышкыттэмлыко со луоз 7-10 сантиметр зӧкта кынмиз ке, валэкто спасательёс. Та вакыт соослэн луонлыксы вань йӧ вылэ потэм адямиослы 2000 манет штраф сётыны, но та дырозь одӥг адями но кыл кутытэмын ӧй вал на. Спасательёс пусъё: котькуд адями нырысь ик ачиз тазалыкез но улонэз сярысь малпаськыны кулэ. Шаерысь 315 юртъёсын рос-прос выльдон ужъёс ортчозы вуоно арын, веразы капремонтъя улос фондын. Быдэстоно ужъёслэн дунзы ӝыны миллиард манетлэсь ятыр луоз. Та дырлы тупатъяны чаклам юртъёслы ивортонъёс келямын ини. Табере улӥсьёслы огъя пумиськон-кенешонъёс ортчытоно но бӧрысь протоколъёссэс фондэ келяно. Мынӥсь ар сярысь верано ке, туэ 361 юртъёсты выльдыны чакламын. Та вакытлы 132-аз ужъёс азьланьтӥсько на, нош 82 коркаосын улӥсьёс выльдон ужъёсты берлолы кельтыны куризы. Юртъёсты рос-прос выльдонэн ӵош азьланьтӥсько лифтъёсты воштон ужъёс но. Туэ элькунысь коркаосын 75 выль лифтъёс ужаны кутскозы. Глазкарысь Лев Толстой нимо ульчаысь юртын лифтэз воштон ужъёс азьланьтӥсько. Одӥгзэ выльдон понна ужасьёслы 40 нунал сётӥське. Корка бадӟым ке но, графикъя мынӥськом, шуэ Алексей Лоншаков. Снимается старая дверь, устанавливается новая дверь. После этого дверь налаживается, то есть регулируется, зазоры выставляются. Всё зависит от дверей. Как дверь будет работать, так налажено, так и будет лифт работать. Укмыс лифт пӧлысь татын тямыссэ воштозы. Одӥгез кемалась ик ӧвӧл выльдэмын вал, тылпу бере, шуо татын улӥсьёс. Та вакытэ вань улӥсьёс квартираязы пыдын тубоно луо. Тужгес секыт пересьёслы, но ӝожтӥськисьёс ӧвӧл. Угось валало: техника вужмемын, сое одно ик выльдоно. Урод вал-а со, уг тодӥськы, потому что мон кыктэтӥ этажын гинэ улӥсько. А остальнойёсызлы всё равно ведь умой, кулэ, кулэ. Та коркаос 82-го года. Ну, более-менее, но всё равно ведь вожъяно, а вдруг мар ке луиз ке, механизмез застопорится и всё. В этом году 75 лифтов будет заменено, как я сказал, по республике. То есть все лифты, вот, как раз наши производители, то есть местного производителя. Нош спецсчёт усьтэм коркаослы Россиысь промышленностья министерство ӵектэ нимысьтыз программа. Со луонлык сётэ лифтэз пунэмен пуктыны. Но со понна 5 ар ӵоже коньдон тырыны. Но нырысь одно ик ӝыны дунзэ люкаса тыроно. Ваньмызлы та механизм уз ужа, но кинлэн вань сыӵе луонлыкез, кинлэн вань люкам уксёез и но ӧвӧл на луонлыкез али воштыны, но уже лифтлэн, шуом, срокез потэмын ни, вуэмын ни, со сыӵе коркаослы, сыӵе специальный счётъёслы та программа туж умой ужалоз. Вуоно арын элькунамы эшшо 52 лифт выльдэмын луоз, ивортэ капремонт лэсьтӥсь фонд. Но Ижкарын гинэ 600-лэсь трос 25 арлэсь кема ужась лифтъёс. Ваньзэ соосты воштыны кулэ. Елена Егорова, Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош ГИБДД-ысь инспекторъёс автобусъёсты эскеронзэс азьланьто. Шуркынмонлэн нырысетӥ нуналъёсаз кутскем уж улсын 900 пала транспорт чакламын, куатяз шекъёсы шараямын. Вераны кулэ, ар кутсконысен кар транспортэн герӟаськем 34 ДТП пусъемын, одӥг адями быриз, нош 43-ез вӧсь луизы. Шуркынмонэ кутскем эскеронъёс улсын но сюрес правилоосты тӥян 105 учыр шараямын. Нош матысь нуналъёсы сюресъёс вылын эшшо но зол чакласьконо луоз. Куазез эскерисьёслэн ивортэмзыя, ӵуказе уин ини лымыяны кутскоз, арня шорысен пелляськоз, соин сэрен сюресъёс вылын лымы пельтэмъёс но йӧвалег кылдыны быгатоз. Арня ӵоже куазь кезьытскоз, пуксёнэ арня шорын нуназезэ термометръёс 3 градус кезьыт возьматозы, нош удмурт арняе ини 10 градусозь. Москваысь поисковикъёс Удмуртиын вордӥськем но Быдӟым ожын бырем ожгарчиослэсь чыжы-выжыоссэс шедьтыны тыршо. «Обелиск» отрядлэн ёзчиосыз кин 1897-тӥ арын вордӥськем Баженов Михаил Ивановичлэн ужкагазъёсыз. Войналэсь азьвыл ожгарчи улэмын Туала Глаз ёросысь Палэзь гуртын. Кыкетӥ ожгарчилэн нимыз Игнатьев Михаил Константинович, со 1910-тӥ арын Туала Кез ёросысь Русский Зязьгор яке Удмуртский Зязьгор гуртын вордӥськемын. Ужкагазъёсын пусйыса кельтэмын Зязьгор гинэ. Поисковикъёс кин ожгарчиослэн кагазъёссы, соос озьы ик вераны быгатозы, кытын ватэмын Баженов Михаил Иванович но Игнатьев Михаил Константинович. Быдӟым сюлэмо адямиос юртто Якшурысь пиналъёслы но. Татысь Свято-Троицкой черк бордын пиналъёслы школа ужа. Арысь аре соослэн лыдзы йылэ, нош урокъёссы черкысь сиськон интыын ортче. Вероника Ваулина азьланьтоз. Соку вирес кошкыса, 12 ар ӵоже курадӟыса улӥсь кышномурт кудӥз вань юрттӥзэ врачъёслы тырыны быдтэм. Якшурысь Свято-Троицкой черке вӧсяськыны трос калык люкаське. Службае та гуртысь гинэ ӧвӧл, бускель ёросъёсысь но матысь каръёсысь вуыло. Арнянуналэ ик черклэн сиськон интыяз нылпиосты дышетон радъяське. А как помогают ангелы-хранители вам? В помощи. Они помогают вам, чтобы вы не совершали плохих поступков. Таиз покчи группа, нылпи садэ ветлӥсь пиналъёс. Таяз радэ соос Инмар кылчинэн тодматско, сое пластилинлэсь лэсьто. Варя но Аня Меньшиковаослы 3 но 5 арес гинэ ай. Сузэръёс школае шумпотыса вуо. Мынам татчы ветлыны яра. Мар кариськоды тӥ та школаын? Рисуем. Ми таяз арын ветлыны татчы кутским октябрь толэзьысен. Нылъёс туж курисько котькуд арнянуналэ. Куомы но ми ни, вазьгес сайкало но, сэрыт-сэрыт дӥсясько, бызьыса лыкто. Пиналъёслы чаклам воскресной школа ньылетӥ арзэ ужа. Нырысь одӥг группа бичазы, нош туэ куинь, оглом 50 котыр мылкыд карисьёс. Чтобы Бога любить, чтобы больше знать о святых, о Боге. Молитвы разные знать. Мы в иконописной школе пишем икону Николая Чудотворца. Но избави нас от лукавого. Одӥгъёсыз молитваос чирдо, мукетъёсыз мудоръёс суредало, нош куинетӥосыз нылпи хорын кырӟало. Но котькуд пумиськонзы черклэн сиськон интыяз, трапезнойын ортче. Инты милям татын уг тырмы, конечно же. Табере ми заниматьскиськом ини до начала причастия пичиосын, потому что татын туж трос нылпиос. Примерно каждый группаын по человек 15, наверно, точно вань. Но висё ке, дак ичигес луэ. Инты тырмымтэен ик черк вӧзы выль юрт ӝутыны кутскизы. 150 квадрат метръем юртлэн липет улаз пиналъёслы школа интыяськоз. Свято-Троицкой черкез лэсьтонлы кутскон сётӥзы Удмуртиысь техника тодосъя докторъёс Тамара но Валентин Кудиновъёс. Дано семья уно черкъёслы юрттӥз. Улонысь кошкем беразы ужзэс нылпиоссы азинто. Та юртэз ӝутон-лэсьтонэз соос быдэсак ас вылазы басьтӥзы. Али пушказ ужъёс мыно, котькуд группалэн аслаз дышетскон интыез луоз. Сюлмасько сӧсыръёс сярысь но, татын соослы пандусъёс лэсьтозы. Черк вӧзысь выль юртэз ӝутыны кутскизы туэ гужем. Та нуналъёсы татын лэсьтӥськон ужъёс азьланьтӥсько на. Выль ар азьын выль юрт быдэсак лэсьтэмын луоз. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунлэсь кунлык басьтэмзэ ваньмы ӵош пусъёмы. Вуоно арысен ини трос пумо тунсыко акциос радъямын луозы. Одӥгез соос пӧлысь — агитавтобус. «Ӧтиськом вордӥськем нуналэ» нимо акцие шаерысь котькуд гурт но кар пыриськоз. Вуоно арын шуркынмонысен агитавтобус вуылоз пӧртэм интыосы. Акция йылпумъяськоз 2020-тӥ арын, ӵапак со арын Удмуртилэн кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмоз. Дауръем юбилейлы сӥзем ужрадъёсы но ӵектосъёсы пыриськыны луонлык кылдытэмын луоз котькуд адямилы. Одӥгез соос пӧлысь — элькунлы кузьым дасян. Котькуд адями быгатэ кыӵе ке но кузьым лэсьтыны асьме удмурт шаермы понна, музъем понна. Луоз-а со кырӟан, луоз-а со кыӵе ке но, уг тодӥськы, парке кыӵе ке но лавочка пичи гинэ лэсьтэмын, луоз-а со кыӵе ке но скульптура. Малпамы тӥни та юбилей дыръя максимально лэсьтыны сыӵе проектъёс но акциос, кытчы пӧртэм адямиос быгатозы пыриськыны. Нош матысез праздник — Выль ар. Кар администрациын туннэ ивортӥзы: пу кенеръёс сьӧры ватэм сказбург туэ уз лу. Лэсьтозы йӧлэсь кар но шатёр. Нош Выль ар кыз вылысь тылъёсты ӝуатозы 27-тӥ толсуре. Кузь Выль ар каникулъёс ӵоже шаерысь калык пыриськыны быгатоз пӧртэм фестивальёсы, театр адӟытонъёсы но мастер-классъёсы. Дышетскон радъяськоз шатёрын но. Со шор площадьын усьтэмын луоз. Чаклам ужрадъёсын тодматскыны луоз толсурлэн кутсконаз кар администрацилэн вотэс бамаз. Нош та нуналъёсы Марий Элын финн-угор театръёслэн «Маятул» нимо калык куспо фестивальзы ортчиз. Ужъёссэс 10 театръёс нуллӥзы. Асьме артистъёс «Насьток но Исток» комедиез возьматӥзы. Быгатӥзы-а паймытыны палэнысь учкисьёсты, Татьяна Трофимова вералоз. Наталья Буранова выль спектакльысь рользэ волятон бордын ужа. Актриса ӵемысь секыт драматичной рольёсты шудэ, но Марий Элысь сцена вылэ Насьтоклэн образэныз потаз. Тазьы учкыса, легкомысленный нылаш, серекъя огшоры, нош пуш дуннеез, мон малпасько, Симочкалэн тоже туж мур. Озьы ке но, мылкыды туж капчи вал. Мыным кельше со роль, мон сое сюлэме сётыса шудӥсько, шуод-а, мар-а. Таяз радэ финн-угор театръёслэн «Маятул» фестивальзы крезьгуро комедиослы сӥземын вал. Удмурт театр «Насьток но Исток» ужзэ нуллӥз. Жюри бадӟым дунъет сётӥз Александр Баймурзинлэн шудэмезлы. Со тужгес усто ог люкетъем роль номинациын пусъемын. Асьме артистъёс озьы ик улэп оркестр гуръёс улсын шудэменызы паймытӥзы. Крезьгур спектаклез узырмытэ, учкисьлы адӟымонгес но тунсыкогес каре. Та ужез радъянлы режиссёр нимысьтыз саклык висъяз. Секыт со нырысь ик оркестрен огкыл шедьтоно, нырысь ик со организационный моментъёс, котькуд репетицие мед соос лыктыны быгатозы, малы ке шуоно асьмелэн оркестрмы ӧвӧл. Оркестр ужа филармониын, ярам, Алексей Юрьевич Фомин милемлы юрттӥз, туж бадӟым тау солы. Артистъёс понна та выллем фестивальёс ог-огзэс ужан амалъёсынызы тодмато. Соин ӵош ужзэс дунъяны усто луонлык сёто. Со фестивальёс пыр адӟиськод аслэсьтыд, кыӵе интыын тон али, шуом, будӥськод, кытын тынад али будон сюресэд. Именно со мукет театръёсыз адӟыса. Тодӥськом ми, асьмелэн драматургъёсын но трос проблема, материал ӧвӧл умой. Соослэн но сыӵе ик. Али йӧскалык театрысь артистъёслэн шокчыны но дырзы ӧвӧл. Марий Элысь бертэмзы бере ик репетициоссэс азьланьто. Режиссёр Алексей Ложкин толсурлэн кутсконэзлы ини учкисьёслы выль ужзэ, «Васьлей» спектакльзэ дунъяны ӵектоз. Оскытэ, йӧскалык театрлэн сцена вылаз сыӵеез ӧй вал на шуыса. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ик дышем дыре. Ӟеч луэ.